sous-bois. Un malheureux, il est vrai, bachelier est-ce l'être, mais fort triste, nourri par les seuls hexamètres, et dans le bois riant, au milieu des rondifs, hanté par les chupins et par les gérondifs, un loqueteux, marqué d'avance pour la tombe, ayant son habit noir plus blanc qu'une colombe, et tordu comme un cep de vigne, un avorton, malvenu, tourmentait du bout de son bâton, dans l'herbe de rue, dans les fleurs, une charogne. Ce lettré, mangé par la gale et par la rogne, disait, 20 discours, moins murmuré que rêvé. Que diable peut-on faire avec un chien crevé? Et songeait combien peu, dans cette pourriture, sourit le beefsteak, cher à la littérature. Et le gueux, dont la peste aurait fait son époux, avec son autre main, libre, grattait ses poux. À ce moment, parut la belle Cyprienne, glorieuse, avec sa démarche aérienne, qui, voyant le maudit, fit un geste d'horreur. Mais il dit, en effet, madame, ce d'horreur, le matin rougissant, vous baise et vous caresse. Vous êtes joie, orgueil, beauté, grâce, paresse. Vos regards fulgurants, pareils à deux brasiers, font palpiter d'amour les cœurs extasiés. Et quand on voit les fleurs de vos lèvres éclore, on croit facilement que vous êtes l'aurore. Votre chair est pareille à des fleurs de lotus. Cléopâtre, sous la figure de Vénus, c'est vous-même. C'est vous, Hélène, au jour de Troie. Bienheureux le vainqueur dont vous êtes la proie. Sur votre sein charmant, vous avez plus de lys que n'en ont eu Phryné, Cléopâtre et Laïs. C'est pour vous que Louis, roi soleil, eut pris Dole, et vous auriez été la femme de Candolle. Vivre est délicieux, mais vous voir est plus doux. Pourtant, rayon, clarté, perle, souvenez-vous que la rose est mortelle et que tout se termine par de la pourriture et par de la vermine.